Excise Department at tumpen lahurijan lapen gotong bos tialong kahumli down. Studies for Karbi language and culture surinira inkora hini lapen surinira inkora ke thomaning kana baha satlang kitchen. Voham Volume 3 A Multilingual Poets Meet Surinira inkora pli kipaman. Karbi long life Adap Abirta long penili sami beauty bepi pinia Abirtang ton pen arjupanitha. Karbi long Thomas Council Excise Department ahin pen Excise Superintendent kapin kharatengsi bhomtarni anerlo porphai hinia pormalom Lahurijan Sunday Market lapen khatkhati Gotom Bosti palong niadim kahumridam Abirta riponlong. Birta kilong ponatengke Lahurijan Sunday Market lapen khatkhati Gotom Bosti palong niadimalong akimi horakulak mate wine shop kipi ponje phansi tender klang pondung. Sita la palong niadimalong penta pinanga songatum kidam tangani kachedon dunde complain kipiang thek kiklang rokajok bangso dim an Excise Department tumpen adimaklongan ahokalam kilong jephan humli damlung. Lason thak thaksi labangso kahumri dam ahut Excise Inspector Khanasiam Talukdar lapen ari sangho tum kahumri dam ahut haladak tibok tirayarat lapen AJYCP KSA Anti-Corruption Youth Power of Assam Vishnu Hindu Parisad lapen kapre asong tum chitong dunsi ki kroi kriang thek chipaklang dindu. Rara tumpen kaningji pon ke khatkhati Gotom Bostialong Anju Agarwal hem Digboy lapen Lahurijan Sunday Market along Barbil Singh Lalatum Banghinita Horakulat Kangpu Jadim Longle Kilong Pon along lebangke ICDS School Mandir Hai Huyanta do Lasila ke hadangaratum kumentu neta chedon dun thek thepusi sodak pen lam chepaklang dun Bukajan penananterang Karbin long lao Dibrugarh University pen chipatir pipon surhinira inkora hini pen surhinira inkora ke thomaning kana pharman batch pli studies for Karbi language and culture 6 months course ni thomate 3 days of pharman satlang pangcheng pontanglo Karbi akheta bangka predakhe tumason lun lam tumu pendanglok jutang jubaranta incholim nangjipura pinangana bang photum studies of Karbi language and culture 6 months course ke charli japhan kedam tang surinira inkora hini pen surinira inkora ke thomaningkan bangpuru sir kebra troksi kebra ner gap mate 978 bangphu bang phietum men che thapondo bangso tengpen Dibrugarh University pen chipatir piponsi 6 months certificate course asatlang pininga sengkan jakhong achiklo niphai krekethom niphai krep li lapen niphai krep phoan ni thoma pharman Dipugo Boys Higher Secondary School along satlang en ponlo lason si bangso satlang ang thek mate result chiklo joni mate 2 months ang bong ang thek pang dakpon popuda studies for Karbi language and culture program coordinator Longsing Teron pen than pong social media kumami nutba pinitok lu pulongte laso bang men mane insensible mane thang langle kunki pen tok thap nang tok dun thap nang apen nili tumke university pen ke social media platform bang hangyosi social media long some reply peer ready chedan uri la som bi athe Dibrugarh University ke North East Sangbong Premier University Dibrugarh University pen Guwahati University han lake isi dignified apen ke ekdom mankit he ang song along sido lasi lahai media long yong si damare lo pulong te lake ladak kopumyong lo university diga pawelo idak jito amana penge doin adaka center lat aman ga pawelo lasi laso bangke nili chuning ria tengte kopini kachidi do pulong te institute long wangra nang art choosing mi sita men kona ni pini theklok pen tok dun thabret pulong te ili tumanong juno po mogelaso a center cheponde bang nang close check lo putay luptum ke Karbi tumke this is the only institute where we can get university degree kemang huji thanga thayawe athelage university pe namasa website along kapita la sadak lang lo pote examination program ta theklongi ahok lo registration bang apply der chat ma registration bang nang lele lang sita lage exam ke tolong thang effect awe result along mo paklai ta thang effect awe lage mo result aprang sitang det pop pen result ta mo keklang yi hulu pote laga dok we timely la keklang sita cheklo yani
bak apichat tahe me result ke klang bang sita thanga problem we nonan kadog we student tong me sen pe bang preparation lo la pensi non ke bang ji pinian ta me sen la si ke bang non ni ta me sen ni pusi ning ke lo Diphupen Govintiso Carbing Long La Assam Recitation Council Karbianglong District atum Chirabdun pen Diphu Jambili Literary Foundation mate JLF atum pen Chipatir Piponsi Voham Volume 3 a multilingual poet Smith Surihini Rainko Rapli Ame Kipaman Pon Non Ovi Kimiatum Hirjir Hirbang Ansosi Kipaprang Jia Phanpura Jakhong Chikloni Pai Kreke Thomani Karbianglong Diphorong Supi Farmers Growth Center along Voham Volume 3 a multilingual poet Smith mate Hirjir Hirbangame Pamampong Bangso Me Phan Assam Recitation Council Karbianglong District atum Chirabtunsi Diphu Jambili Literary Foundation atum pen Chipatir Piponsi Bangso Hirjir Hirbangame Nisen pen Pemanponsi Facebook page mate online along like share lapen comments ke ong nei tumaphan nong pen certificate ta pipajer pon Anparta Assamese lapen Karbi section a hirjir ki potuma phanse tame nong pen certificate ta pajer pon Melong man pen Karbianglong Thomas Council EM Surjorong Pharsi Tongdun lapen Padmasri Dhaneswaring P Joy Singh Tongbi Dr Sangpi Kadombini Trangpi Kamsing Hanse Sar Ed Hanse Anparta Hirjiraning ke hang pikpi katum che Tongdun si hirjir hirbang melong RDP du Ladak ongdung owi mi hirbang atum bang phokep so se dolo School college pen ka chepate phansitame bang phokep likep so se chepate tum wang lo pen chopha hirbang ne tum la Karbianglong angka hamren pen chenglok nilip ni hang pen chenglok ne tum pangrom ponik lo la pen mesen pen chun lo an bada pinia mai lo man ke do art and culture ayem Sojorong Parsar sita menang cipta uno la pen Sony son thom alam the ningarong pen nang thante kai lo jasemet muninga sengkan pen abangke Karbianglong Autonomous Council pen ta jasemet tok bang atom phan bangke ningkan sek pen award abangke kapa doji phan bori pon po la pen isia meeting amai long chingbai pon po pusinang thante kang lo anparta ni tum pini la so pherang kidum kerap pen kapa chini kang tunga mangala hen lo kewang ji phai kunia chiklo November chiklo Nilitum la kecheng sia farman Difu Literature Festival la ke nationally siklem poneto Indiang kangpi pang romben siklem ikpo semela soputak sedame Karbianglong Autonomous Council hin pen akerap acheto dopo posi pinilam the chapaklang kang Diphupen Govintiso Karbianglong Life Jakhong Chikloni Pai Krehiniarni Nili Block Pen Patir Piponsi Sampurna Abhiyan Thedunga Jaimek Piman Ponlo Sampurna Abhiyan Aphan Sampurna Yojana Putahang Laso Jaimek Lake Assam Sorkar Pensi Ningkan Surihinira Cleaner Kepa Ningkansi Kedeng Pon Chenglo Laso Jaimek Penajok Assamang Kang Kiduatum Anarara Phansitame Isia Varsai Kimi Kipi Ponje Phansi Jaimek Kedeng Ponlo Jasemet rar phan varsai ki piponjia sonamung lahai hui hindu health mate okpranamo education mate lu charliamo women's empowerment mate suarlo jakong nutrition mate kichu kijun pen okpran kimi kilongji sanitation mate kijuna langmi sen pen kilong japhan housing mate kidu kitha hem ki piponjia putha livelihood mate choklem chodamamo lahaya thipi mangponsi bangso jaimek dengpondo Laso Melong Aluhiaman Pen Dr. Numal Momin Local MLA Mate Assam Legislative Assembly Long Deputy Speaker Anparta
pabitra rongpi local mesi lapen kapre ki theki ding tum che tong dun si mesen pen me pechun pong নিউট্ৰিশ্যনৰ কাৰণে বা খেতি কৰাৰ কাৰণে হেল্থৰ ক্ষেত্ৰত যিবিলাক ডিফিচিট আছে আৰু চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপত women empowerment প্ৰত্যেকটো আমি আৰু অলপ ইণ্টেনচিফাই কৰিব লাগে ডেভেলপমেণ্টৰ সেইটো কাৰণে এৱাৰনেছ কেম্প লাগিব আৰু আমি ষ্টাৰ্ট কৰিলোঁ এই সম্পূৰ্ণতা Koilamati pen Samson tila pen Chokiola pen Sonjit Kro Carbing Long Life Jakhong cheklo ni phai cricket homarni Adap por phai kepra achitima poralom Lumbajong Youth Development Committee tum Lumbajong MSc Joni timong phan panongsi Sontroxia kemang pen pinpuralo Bajir town Dipurong sopi mate Lumbajong hawar lake Karbiang long hempi pusi lakha pondong Bonta Karbiang long hempi along ka chingthur puke Diphua hi thilapen adungrai lomsi chingthur chot asomsi thek pondong Jongdami Diphua hi thipen kilometer 4 trok adim an langdam pulote melang ka vepen ke chenglok Towaran tami akimi ke thek damlong puke jum pick am Lasi Lumbajong hawar laan sose prek jam ka chingthur ason pinangji po ke mangpen LYDC asong hinpen local MSc Joni timonga phan panongsi pinpuralo pibajir damdong LYDC asong penson troka ke mangjong dumsi pinpuralo pibajir damdong Pinpuralo along ke jongpon ke Lumbajong hawar ronga tokan walong antami towar silam nangji ki jona langa don tina phantami pipachitang nangji se kache langa hemate medical sub center pipo nangji lapen ki thur mia obia to maphan borenga war sai pipo nangji pu pinpuralo along jongdunlo si itum kemang ateng pen itum dak Longbajong Youth Development Committee tum kemang ateng pen itum han nang kepachun ponpo pusi itum ning chithe pondo lasinon pini same amthang asai dokok ko joine pen itum han chitong kang edelo lasi pimpuro lo itum ta kipiji puta pilong delo lasi itum kihang dun ateng man itum ke jongpon ateng bang ke itum ke min ke itum dak tuar lo atok anu la kelele adim ko nama ke dola Longbajong hawara lo kasi pali eje phansin itum ning chithe pondo News report Carbing Long Life Pinia Adap Abirta kelapansi kang ton poniklo kardom